Thank you.
Marjo , hästi , ainult kuula mind , üks kõige olulisem asi rünnakul . Pavel Kooris-Kuusar , vaadab , ajal mängida kauem . viskate 10 sekundit . 30 sekundit on oodata , vaata , ta luutsib ja kuuleb tagasi ka . ma siis tean , et ta saab . Thank you.
selle pealt tuleb kiirelt.
ettei lähde juonelle syystä. Näin on ja ylös, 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 lämmä. Vedetäänkö vaihi, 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 v